Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. How are you today? Morning, me. I am Okay, thank you. Because this is the first our meeting ya, jadi ini pertama kali kita ketemu. Tak kenal sama kata sayang ya. Let me introduce myself. My name is Hilda Nur Shifa. You can call me Hilda, Ibu Hilda, and I live on Mangkubumi ya. Is there anyone who live in Mangkubumi? Ada yang tinggal di Mangkubumi juga nggak? Ada ya. Okay. Is there anyone absent today? Dilihat dari yang partisipan Zoom meeting semuanya hadir ya, alhamdulillah. Oke. So, alhamdulillah ya sekarang berarti sudah bisa melaksanakan pembelajaran di sekolah ya, walaupun dibagi menjadi 2 sesi begitu ya. Don't forget to use mask ya. Jangan lupa untuk tetap menjaga protokol kesehatan dengan menggunakan masker, wash your hand and social distancing gitu ya. Okay, so let me share the screen ya. Ibu akan share screen-nya. So, is there anyone know what we are going to learn in this meeting? Ada yang tahu nggak kita mau belajar apa hari ini? Belum tahu ya. Oke. Ibu akan share screen dulu. Apakah bisa terlihat screen-nya? Bisa. So this is the learning objective or for the material that you must achieve in this material ya. Jadi ini adalah tujuan pembelajaran yang harus kalian pahami gitu di materi yang akan Ibu jelaskan nanti ya. Ini kalian bisa baca ya. You can read this. Okay, so Ibu akan meng-share picture ya. Di sini ada picture. Can you see the picture? Sure. Okay. So, have you ever heard about this place? Kalian pernah dengar about? Yeah. Okay. So, where is it? Inggris. Location-nya? Ada yang tahu di mana? Cirebon. Di Pare ya, di Kediri. Kediri. Cirebon sih. Okay, so has anyone been there? No. Yeah. So, is it important to learning English? Sure. Okay, so let's see this text ya. Please read the text ya. Okay, so based on this text, what is the text about? Come on, anyone who wanna try to answer? A lot of people who still can speak English. The importance of To learning English. Okay, thank you. And what are the benefits of learning English? We can communicate with many people from the other countries. Masuknya ke opens new career opportunities ya. And then the next one, anyone? Yang di paragraf ketiga ya, English test can get you into school. Bisa study abroad ya, bisa belajar ke luar negeri kalau misalnya kita belajar bahasa Inggris. So, anyone know what is the type of the text? Ada yang tahu nggak ini jenis teks apa sih? Belum ya? Oke. Let's see this slide ya. Ini adalah analytical exposition text. Jadi apa sih this text itu? Yaitu adalah text evaluates a topic critically but focuses only on one side of an argument. Jadi text analytical exposition itu adalah mengevaluasi topik secara kritis, tapi hanya berfokus pada satu pada satu argumen saja begitu ya. For example, yang tadi contohnya yang ini kan the importance of learning English. Berarti kita harus mencantumkan only the benefit ya. Jangan ada the weaknesses karena we are going to share our opinions gitu.
melalui stand di satu argumen saja ya. And then here are the social function of this text, yaitu to persuade your audience to look at an issue with your perspective. Jadi teks ini adalah untuk membujuk para reader gitu ya untuk melihat suatu isu yang ditulis oleh the writer-nya seperti itu ya. Nah, terus di sini ada di another text ya, and the title is the importance of reading ya. We can see here there are generic structure of this text gitu ya, ada thesis, arguments, and also reiteration gitu ya. Thesis itu adalah introduces the topic and show the author's point of view and contains an emotional statement then grab attention. Jadi tesis itu adalah memperkenalkan topik and show dan memperlihatkan sudut pandang dari dari penulis ya, dan mengandung emotional statement gitu ya. We can see here ya in the thesis ya di sini. Tuh ini kan statement daripada si penulisnya begitu ya. Kemudian yang kedua ada argument. Argument itu adalah supporting the thesis. Jadi sebagai pendukung dari thesis itu. Jadi apa sih kan di thesis itu dijelaskan reading is an important activity katanya. Terus di argument itu dijelaskan bahwa reading itu can get a lot of information and then reading can get a lot of news ya. Kita lihat di sini itu yang ketiga, reading can give us pleasure, and the fourth is reading can also take us to other parts of the world gitu ya. Nah, terus yang terakhir ada reiteration. Reiteration itu adalah untuk menegaskan si tesisnya itu ya, untuk menegaskan, memperkuat gitu. Jadi memperkuat opini kita gitu. Ada di reiteration or conclusion gitu ya. Got it? Semuanya bisa dipahami? Nah, kemudian ini ada language feature-nya. There are 5 according to Garrett ya. The first one is emotive words. Emotive words itu to evoke emotion. Jadi membangkitkan emosi the reader gitu. For example, there are fantastic, terrible, convincing, and the second one in use of simple present. Yang contohnya adalah we are tired. Mental process itu adalah apa yang kita rasakan gitu ya. Mental verb gitu. Apa yang dirasakan oleh kita seperti feel, think, believe ya gitu. Terus internal conjunction itu adalah penghubung antara kalimat dan juga klausa begitu ya, seperti firstly, secondly, meanwhile, and the last one is causal conjunction. This is dia sama penghubung antara kalimat dan juga hubungan sebab akibat. Kalau causal conjunction itu seperti because, even though, in that case, dan lain-lain begitu ya. And now we are going to analyze this text ya. Kalian akan menganalisis teks di sini. Kalian hanya menjawab pertanyaan dari teks ini ya. This is the text. Please screenshot this text ya. Foto dulu teks ini karena nanti kita akan go to another ini ya, slides ya. Sudah di foto? Belum. Oke. Oke. Terus ini questionnya ya. Nah, questionnya. Okay, I will give you time to doing the task ya. Untuk di akhir kita akan present our finding gitu ya. Apa sih yang kalian dapatkan dari tersebut gitu, dan untuk menjawab pertanyaan tersebut ya. Siapa aja yang mau boleh ya. Okay, please read and answer the question ya. I'll give you 5 minutes to doing the task ya. Sampai 8:52 ya. If there is something that you don't understand, just ask me, okay? Kalau ada yang belum dipahami, tanyakan saja ya. Okay, finish everyone? Finish? Is there anyone who want to try to answer the question number 1? Come on. Who want to try?
answer the question number 1? Renaldi, Nadira, wanna try to answer the question? And then we have Risha, Kamira, Rifki, Muhammad Farhan. Pertanyaannya apa? Teksnya dari? Anyone who wanna try answer the question? Interesting something by something. Text describe the use of communicate viewing videos and other. Gimana Renaldi? Lebih keras suaranya gimana? The text describe the use of mobile phone that can be used for communication, listening music, viewing videos, and others. Okay, the text is about mobile phone, ya betul. Using the Okay. mobile phone. Okay, great. Thank you. So for number 2, is anyone who wanna try to answer? Sorry. Please say your name ya before speak. Who wanna try? How many reasons are used to support the writer's opinion? Ada berapa alasan? There are 3 reasons. Oke. Betul ya, ada 3 reasons. And then number 3. Is there anyone who wanna try to answer? From the text above, we can infer that mobile phone is electronical technology that very important for our life. Very important. Yeah, great. Okay, thank you. And the last one, why did the writer telling this text? To, tadi apa? Social function to persuade the reader that the mobile phone is important, ya. Okay, thank you. Sorry guys, my internet is unstable ya tadi, jadi terputus koneksinya. Mohon maaf. So from this lesson, what we can get from this lesson? Tadi setelah kita belajar, apa yang kita dapatkan dari pembelajaran ini? Tadi itu kita explain or membahas tentang text,
exposition analytical. Terus apa tadi? What is exposition analytical text? Jadi apa sih text analytical exposition itu tadi yang sudah Ibu jelaskan? Ada yang masih ingat? Masih lupa ya. Text exposition analytical text itu adalah text evaluates a topic critically and focuses only one side of argument ya. And then what is the social functionnya? To persuade the reader of an issue from the author perspective. And how many generic structure of this text? Ada berapa tadi generic structure-nya? Ada, there are? Three. The first one? Thesis. The second one is? To support the thesis, ada apa? Ada argument. And the last one is reiteration or conclusion. Ya. Okay, thank you. And before I will give you the quizzes ya after this class sore ya, saya akan kasih kalian quizzes untuk checking your understanding ya. Deadline-nya sampai jam 3 sore. Kalian nanti bisa kerjakan dan saya akan kasih link-nya ya. Bentar, saya share dulu link-nya. Ya, sudah saya share ya linknya. Any question? So far so good? Ada pertanyaan? Sebelum kita tutup? Clear ya? Kalau misalnya tidak ada pertanyaan, let's end our meeting with hamdalah together ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Saling Sudah bisa linknya, sudah bisa di copy. Okay, sorry my connection is unstable. Udah ya, tadi udah disalin linknya. Ya. Oke, yaudah kalau sudah, let's end this meeting ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.